So we had some where we were Skyping together at the same time and I'd be typing and we'd be developing the scene. Some scenes we wrote separately. And, you know, when we were actually together on a journey somewhere, we would be writing together too. So lots of different ways. That's evolved as we've gone on. En tout cas, alors avant, j'écrivais vraiment où je faisais le début, j'avais le début, je savais pas où j'allais. Mais en fait, je perdais beaucoup de temps à faire ça, je faisais que revenir en arrière et tout ça. Donc maintenant, je suis plus sérieuse, je fais un plan quand même. I like being able to be at home with my kids, so I, you know, write during the day, they come home, maybe mom, and then I get to write at night when they go to bed. So, I mean, that definitely allows me that kind of freedom. So I'm in Salt Lake City, Utah. She's in Orange County, California. So we almost always outline together because there's just like some magic that happens when we're in the same room together. So we meet up and we outline and we like outline this back and forth. Sometimes that's in the car and sometimes we've outlined books in line at Disneyland or at a restaurant or wherever. And then we split it up either by point of view or chapter, depending on how we're doing it. And then we never write together, we always write separately. Et ça peut arriver que je commence à imaginer une nouvelle histoire pendant que je suis en train d'écrire une autre. Donc voilà, à partir du moment où je sais que j'ai toutes les informations en main, c'est seulement à ce moment-là que je me lance et je me fais des petites notes pour bien me souvenir des traits de caractère, des personnages, etc. La diversité dans les identités sexuelles et les orientations sexuelles, ça me tient à cœur, donc je le fais. Le féminisme et j'aime beaucoup les problèmes psychologiques, j'allais dire, mais ouais. L'anxiété aussi, j'en parle beaucoup, parce que c'est ce que je connais aussi. Je parle surtout de choses que je connais parce que c'est plus facile.